Pathien thu ei innghatna ding tiemna nei nghal ei tih. Philippi bung 4 chang 4-na. Hmun iemani zat Pathien thu ei tiem ding a nih. Philippi bung 4 chang 4-na. Lalpa chun lawm ro ti nawk hlak ka tih, lawm ro. In dawtheizie mi po po hriet ni raw se. Chang 12-na. Tlawm taka um dan ka thiem a, hausa um dan khawm ka thiem bawk a. Thil tinreng le thil po poa thlai le phingṭama um dan, hausa le thlasama um dan thuruk chu ka hriet suok ta. A mi sukhratu Krista zara chun iengkim ka thaw thei a nih. Thuthlung Hlui tieng panga Habakuk bung 3-na, chang 17-na. Habakuk bung 3 chang 17-na. Theichang kung chu par naw sien khawm, grep hruia chun a ra um naw bawk sien khawm, olive leia sinin rimna chu hung thlawnin, lohai chun bu insuo naw bawk hai sien, beram ruol chu a ina inthawka sa thlaka umin, bawng ina chun bawng ruol khawm um naw bawk hai sien khawm, Lalpa chun hlim ka ta, ka sandamna Pathiena chun lawm ka tih. Lalpa Jehova chu ka hratna a na, ka kehai chu sazukpui kehai angin a siem a. Ama chun ka bawlhmunhai chun min fetir a tih. Timothe thawn khatna bung 6-na lang tiem nawk ei tih. Chang 6-na. Pathien ngaisak hi lungawina ṭhang chun hlawkna nasa tak a ni hrim a nih. Khawvela hin iengkhawm ei lutpui naw a, iengkhawm ei suokpui thei bawk nawh. Nisienlakhawm fak ding le sil ding neiin chuonga chun lungawi ei tih. Lalpan a thu ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, i hmangaitu le mi lunginsiettu, vawisun hun ṭha le hun lawmum i mi pek a, i biekbuk thienghlim taka nangma thu le hla inpawl tlang a, insukhrat intu dinga kan hung khawm ang hrimin, inpakna hla fe thlengin nangin kohranhai mi biek tak leiin lawmthu kan hril che a nih. I mi la biek nuom leiin lawmthu kan hril che. Lalpa, khawvela hin iengkhawm nei lovin um inlang khawm, hnuoi le vana hlu tak iengkim neitu Isu i mi pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Isu kan nei hi a va ropui de. Isu neituhai neka hamṭha le vangnei kan lo um nawh. Vawisunin chu thuruk chu kan kuoma i puong ta a, nangin puong nawn nawk dingin kan ngen che a nih. Hlimna le lawmna ding kan hringnunin a zawng hlak Lalpa, hlimna le lawmna tak tak khawvela um chuong nawh. Krista Isu hi hlimna kumhlun chu a nih ti hi vawisunin kohranhai min hriettir thar nawk dingin kan ngen che. Hrilna le ngaithlakna kawnga thlarau hmun khata mi pawl dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin i ropuina ding kan hni che a nih. Amen. Ei thupui hre zingin damna kim Isu, Krista Isu hi lungawina a nih. Lungawina indik tak chu Isu hi a nih ti hi vawituk hin Pathien thu ei hril nuom dan chu a nih. Zani khan ka hril vut ta a, mihriem Pathienin a mi siem dana lungawi tawk zet, hlimna le lawmna famkim, inhawina vawrtawp lo chang dingin Lalpain chu nun chu chen dinga mihriem a tira a min din le a mi siemhai ei nih. Chu chu a sukchiengna chu Eden huona Lalpain a min umtir a nih. Chu Eden huon chu hlimna vawrtawp lo umna hmun, lungawina hmun, Lalpa le inpawlna hmun a ni tlat a nih. Nisienlakhawm, bawsietna leiin chu rama inthawk chun mihriem hi hnawt dawkin ei um a. hnawt dawk ei um hnung khawmin, mihriem hi Lalpa in lungawi thei, lungawina vawrtawp, hlimna vawrtawp lo changa mi lo siem sa lo ni tak leiin, mihriem hringnunin hlimna ding, lawmna ding, lungawina ding, thlamuongna ding zawngin, zawngin mihriem hringnun an vak ngat ngat a nih. Vawisun khawmin hang en unla, mihriem a tunga lawn phawt phawt, hlim nuom lo le lungawi nuom lo ei um der ka ring nawh. Chu chu mihriem hringnunin a zawng ngat ngat a nih. Amiruokchu mihriemin hlimna kumhlun, lungawina kumhlun a hmu thei tak naw hnunga, a um nawna rama chun zawng zawng sienla khawm a hmu naw ding reng a nih. Chuonga mihriemin a zawnga a hmu naw vawrtawp hnunga, mihriem ta dinga damna um sun, mihriem ta dinga hlimna um sun, mihriem ta dinga thlamuongna tak tak umna um sun chu Pathien chau hi a ni si a. Lalpa le ṭhe hrang ei ni tak si leiin, ei hmu naw ding, ei hmu naw ding hrim a nih. Chuonga hmu naw ding hringnun ei hmang zing lai chun, Lalpa in lungawina, hlimna, thlamuongna mihriemin ei zawng, ei zawnga, ei hmu zo naw tak hnunga, ei hlimna ding le ei lawmna ding Isu a mi pek a nih. Chu Isu vawisun hin a mi pek hi lungawina ding a nih ti reng reng hre lova hringnun hmangtu ei ni chun, chu neka mi lungsiet um ding chu ei um naw ni ti hi vawisun hin ei thupui thuhawngnain ka zuk hmang a nih. Ei Bible chang tiem hmasa tak Philippi zieka khan, Lalpa chun lawm ro ti nawk hlak ka tih, lawm ro a ti a. Hi lekhathawn ziektu hi tirko Timothy, tirko Paula a nih ti ei hriet a. Philippi kohranhai kuoma lekha a thawn hin, thawnna san tam tak nei sienla khawm, a thawnna san, a history hai chu hril tam lovin, tirko Paula le Philippi kohranhai inlaichinna ṭha tak nei, thilpek kawnga khawm nasa takin rawngbawlna kawnga tirko Paula hi an ṭhangpui an ti hi a lekhathawna khawmin a chuong a nih. Chu chu lawmthu zuk hrilna khawmin a ni bawk a nih hi lekha zuk thawn hi. Amiruokchu hi a thawn lai takin tirko Paula hi inhawi taluo ringawta um chu a ni nawh. Intangna ina tirko Paula hi chanchin ṭha leiin a um a ni chu. Chanchin ṭha leiin intangna ina a um lai chun, kohranhai chu harsatna dam, sungtieng le putieng panga harsatna chi dang dangin tum vel sienla khawm, chu harsatnahai leia Lalpa an lawmna, Lalpa an hlimna chu chu el lova, ieng huna khawm, harsatna le lungngaina hmuna khawm lawm dingin, Lalpa lungawi dingin tirko Paula hin a zuk infui a nih. Eini rawi hi harsatna ei hang tuok met pha chu, rawngbawl khawm hi harsa ei zuk ti nghal a nih. Kei khawm ṭhang sain, ei insunga, ei hringnuna beisei angin thil a hung um naw pha chu, iemani chang chu rawng hang bawl pei khawm hi pei nawna, thafa nawna, lunghnuolna ei hringnuna um rawp hlak a nih. Amiruokchu ka ngaituo a, tirko Paula hi chanchin ṭha leia harsatna rapthlak tak, Korinth lekhathawn pahnina bung 11-na, chang 23-na inthawk ei hang tiem lem chun, chanchin ṭha rawngbawltu a nina leia tuorna rapthlak tak ei tuorhai an zawt a. Hi lekhathawn a ziek lai ngei khawmin intangna ina um zing sienla khawm, chanchin ṭha rawngbawlna kawnga lunghnuol el lovin, chuong nek hman chun a thlang ei hang tiem pei lem chun, a mi sukhratu Krista zar chun iengkim ka thaw thei a nih. Thlasama um dan ka thiem, retheia um dan ka thiem, iengkima Krista Isua um dan ka thiem a ti, a va ropui de. Vawisunin kohranhai, ringtu fe khawmhai, vawisunin nang le kei hi te, ieng am ei hringnun a lan nghat a. Khawm a na ei hlimna, ei hlimna le ei lawmna ieng am a lan nghat a, vawisunin in en nawn inla nuom um ka ti. Eini ruok hi sandamna ei chang khawma phengper pur puma Isu hnungzuina ei hlim thei naw nih. Tulai chu ka ngaituo a, ICI khawm kui chir kohran ei ni vang vang an ta. Kawi kohran. Vawisun chu local committee khawm iemani zat an hang inkhawm a, hang sawi met ei tih. Kei khawm local committee kan thaw a. Tukum chu ICI kohran khawmin local committee kem ei ut ṭek ṭawk bawk a, a ṭha ngawt el. Tuiṭhaphaiin chu ei thaw bek nawh. A pumpui chun ei thaw a. Kei khawm Pathienin rem a ti le zinga hin local committee kem ding Cachar-a feng ka ta. A kar nawka Meghalaya West Presbytery-a local committee kem bawk ding ka fe ding a na. Ka zuk ngaituo chu, a mipui chu thukhat ni raw se, a rawngbawltuhai tak khawm hi lawm puma Lalpa rawngbawl hi ei thaw ta naw a, kohran khawmin harsatna chu ei tuok an ta ka ti ni chu. A pheng pumin rawng ei bawl a, a kawi pumin. Tulai lem chu mi kawi tawp, nau kawi. Nau kawi khawm ei nei, ei ni naw, papui kawi ei ni ta. Papui pakhat khawm in ti chu. A nuhmeiin hme zeu le but ding ka tin sawn naw ta. A but le zeu ding ka ti ṭum a nih a ti nawk a. Ei thaw dan dan ka ti naw dan a na kei chu ti vawng ei ni ta. Unauva, ieng dang a ni naw. Ei nun mi ṭhuoitu hi thil dang a ni ta naw. Ei lawmna hi thil dang a ni ta naw. Hi taka tirko Paula'n a ti chu, a mi sandamtu Lalpa Isua lawm dingin a mi ti a nih. Lalpa lawmna nei ta lo puma, Lalpa rawngbawla biekin fe khawm khu hi a Pathien thu nekin, thuhriltupa thuhril nekin, a sira lo inlusupa lo buoipui char char khawm a awl el a nih. Tirko Paula hin harsatna le lungngaina hmuna Lalpa lawm dingin kohranhai an fuoi hi a va ropui de. A san chu maw unau dittakhai, lawmna hi ei hratna a nih. Nehemia bung 8-na en chun, Lalpa in lawmna chu in hratna a nih ti chu. A mi sandamna Lalpa Pathien a lawmna chang hre ta lo chu, a thiem thiem kui hnawksak an inchang zo a nih. Ka ngaituo a, ei ram kohran khawm hi, a mi sandamtu Lalpa lawm ta lo, a mi sandamna ei nuna thuneina, sandamna ei nuna a laimu tak chang ta lo, a mi sandamna leia lawmna chang, lawmna neia Lalpa rawngbawl ta lo, mani thiemna, mani varna, mani remhrietna, Lalpa hnungzui tum ta ei tam deu deu leiin, a thiem thiem lungawina chang hre ta lo, a var var a kawi thiem a inchang zo an ta. Chuleiin chun unau dittakhai, tirko Paula'n kohranhai, Lalpa chun lawm ro a ti hi a va inthuk de. Vawisunin ieng am i la lawm a ti hi in en nawn inla ka nuom a nih. Vawisunin i lawmna ieng am an nghat? Vawisunin Isu Krista hnung i zuina kawnga ieng am i nun a la ṭhuoi a? Vawisunin Isu hnung i zuina kawnga i hlimpui dinga i dit iem ning a ta? Society-a rawngbawlna kawnga khawm ni raw se. A ṭhen lem hi chu hnathlanga ei hang fe khawma, kohran ṭhuoituhaiin, "E, i hung a nih," an mi lo ti naw chun ei hmur hi mi pawk ruol ruolin an bawk nghal a nih. Nupui lem hi chu, "E, nupui hang ti ngei," ti. Ei thil thaw ṭhat chi te an hang hriet naw a. Mi an inpang, ei thil thaw ang char thaw ve mi an lo hriet fuk a, eini an mi hang hriet fuk naw chun kohran danga lut ei rawt ṭan tum nghal a nih. Vawisunin ka zuk hril nuom chu ieng am ei lawmna a la um a? Vawisunin i nina leiin i la lawm am? Vawisunin unau dittakhai, thilpek i pek mi'n an hriet fuk naw lei chein, Lalpa i lawmna a chuoi a hlak am a nih? Vawisunin ei lawmna ding tak chu, kohran ei ngirhmun insang tak a chel lei a ni naw, rawng thuhriltu ka ni lei a ni naw. Vawisunin ka thilpek mi'n an mi hriet fuk lei a ni naw. Vawisunin kohran upa ka ni lei a ni naw. Kohrana rawngbawltu ka ni lei a ni naw. Ka hlimna le ka lawmna ding tak chu, kei mi suol tak el, chatuon bohmangna lampuia fe ta nunghai hmangainain Calvary Cross-a Isu Kristain a thinain a mi sandamna hi ni ka lawmna ding tak chu. Vawisunin unau dittak el hai, ei lawmpui hi maw, khawvela ei nina dam hi an sawn naw. Khawvela ei nina hai hi hlimpui ding le lawmpui ding um chuong naw. Ei hlimpui ding le ei lawmpui ding tak chu Isu Krista a nih. A mi sandamna hin a ni ei lawm ding ti hi vawisunin hre thar inla ka va nuom de. Ei chengna khawvel hi lungawi nawna khawvel chu an tain ka hriet a nih. Vawisun hin a ni thar phut chu ni kher naw ni. Tulai khawvel a bik takin lungawi nawna hi a tam bek bekin ka hriet a ni chu. A hmingin counsellor ei ni ve a, ṭhalaihai khawm khu hi an hmai buong phutin an nala chu an lungril tieng a dam nawh. Khel an le. An lungawi nawna, an lung a dam zo nawna inlangna chu Facebook a nih. Facebook-a hin an hmel pangngai hi an lang naw reng reng. Tuta ṭhalai inkhawmpui pakhatin WhatsApp group-a hung comment a. Ṭhalai inkhawmpui khan chuong bek bek a, hmel ṭha ka hmu rawn naw ve le, Facebook-a chu hmel sie reng reng an um naw ti chu. A thlalaka khan ei siem vel a nih. Ka zuk tina san chu ieng dang a ni nawh. Vawisunin mani ni baka ni nuom. Ei hmel pangngai neka hmel ṭha met nuom. Mani chana lungawi tawk ta lo. Mani didana lungawi tawk ta lo. Khawvel a ni leiin mihriem ei inphu sup sup el an ta. Lungawi nawna khawvel chu a va ni ngei de aw ka ti ni. Lungawina ding hi mihriemin ei zawng a. Ei Pastor Solomon pa lem chun a ti a, local sap ei tam e ti vet kui kha ka ngaituo tak lo ni chu. Tulai khawvela lem chu ei sam khawm kui a colour duk dak a um ta nawh. A ṭha naw zawng a ni naw, colour ro a poi ka ti naw chu ti. A ṭhenin chu ei sam hi ei colour-in tawi te zuk hlim kha ei chak a ni chu. Ei sam ei colour-a a rawng a hang kai ṭha chun a ṭha de aw ei ta, as ka lawm taluo ei ta. Amiruokchu a zinga i lawm nawk chuong nawh, a zinga rawng danga thlak nawk i tum a ni chu. Vawisuna sam enghai zingin sam a sen a. Zinga sam senhai kha a lo dum nawk hmi a. Chuleiin chun ei unauhai khawm ei theinghil vang vang el hlak a nih. Ei lung i awi zo ta naw chu ni. Mani ni baka inlang ei tum ta. Chu el khela chun maw, nu le pahai khawm a nih. Ei lungawina ding tawk hi khawvela hin ei dap, ei dap a, ei ngha kuol vel a nih. A ṭhen lem chun hausakna insuk lungawi ei tum a. Hi nei lang chu hlim ve ding ka na, hi chu chang ve lang chu lawm ding ka na tiin, theitawpin nu le pahaiin, theitawp tak meu meuin ṭhang ei hang lak a. Ei beisei tak ei va thlung a, ei va nei tang hnung khawmin lungawina tak tak a lo thlung zo chuong nawh. Ei beisei tak ei thlung zo hnung khan, beisei ding dang a um nawk a, lungawina ding zawng rukin ei dam lai hringnun ei hmang liem ding chu a nih. Rengkaia Upa Lalmanlien a pa bata saw hringin ta. Nisien, nisien ka ti a, thlung rawn taka lung a awi chuong naw ti chu. Nisien, nisien a ti chu. Tlangrama um an na. Tuiṭhaphai hang um inla, chuong ang chun hang um ve inla, sawrkar sin chi te hang chel lang ka ti. Chuong ang chu ka hung ni a, a ṭantir chun ka lawm a, ka lawm sawt chuong nawh. Tuiṭhaphai chu bu hum tamna hmun a na, rice mill hang nei lang ka hang ta, ka hang suongtuo a, ka nei a, ka lungawi chuong nawh. Chu nisien ka ti nawk pei a, ka ti nawk pei a, lungawina tak tak ka nei chuong naw ti chu. Khawvela hin mihriemin lungawina ei zawng a. Unau dittak el hai, lungawina tak tak a um chuong nawh. Lungawina indik tak chu Isu hi a nih ti vawisunin hre thar ei tiu khai. Ka ngaituo hlak a nih. Khawvela hin mihriemhaiin lungawina ding ei zawng nasa em em. Chawhnung inkhawm ding ei na, ei thaw ta lak law pha pha hin. Nervous deu hlekin pulpit hi kan kai hlak a chu ka um ta lak lawin ka chang a hung par deu deu ka hril sawt hlak an chu. Vawisun hril sawt naw tum ka ti. Le hril zawm ei tih, khawvela hin lungawina ding ei zawng a, mani hma zawn senga thei tawpin ei tlan a, Lalpa ni lo lungawi tum ringtu ei tam ta lua, ei nun a buoi zo a nih. Vawisun hin unau dittakhai, Lalpa ni lo lungawina i zawng nasa po le i beidongna zuol a tih. Lalpa Isu Krista hi mihriemhai ta dinga lungawina ni dingin Lalpan a mi pek a nih ti vawisun hin hre thar ei tiu khai. Vawisun hin unau dittakhai, khawvel hi ka hang thlir hlak a nih. Lalpa ni lova lungawina ding zawng, Lalpa ni lova lawmna ding zawng, khawvela hin ei va tam lawm lawm de. Keima khawm ṭhangsain Isu Krista ni lova a mi sandamna neka ka hlimpui ding anga ka ngai, a mi sandamna neka lungawina mi neitirtu ding anga ka ngai, kei khawmin tam tak chu ka hnawt ve hlak. Amiruokchu unau dittakhai, lawmna tak tak an mi pek thei chuong nawh. Vawisuna ka hlimpui tak hin a mi sukbeidong nawk hlak a nih. Isu ti lo hin chu vawisuna ka hlimpuiin a mi sukbeidong hlak. Vawisunin Isu ni lova i hlimpui dinga i ngai iem a na? Nunghak tlangval chun beiseina an nei. Dit dam ei hang nei a, nunghak tlangval chun. Ama leiin chuong ang chun um inlang, ama leiin innei inlang, hlim ka ti, lungawi ka ti, ti anga mihriema Isu Krista ni lova lungawina ding anga, lawmna ding anga ngaia, nunghak tlangval thila inhmangaia inngaizawng hai khawm an hlim tak tak chuong nawh. An ngaizawnghai ve kha sukbeidongtu an ṭhang nawk tho a nih. Tulai lem chu phone a ṭha bawk a. Inhnawm ding le inzun ding chen in report a ngai ta ning a tih. Bible College-a kan um lai khan kan ruolpa pakhat a phone thaw, ei missionary Lalsandam le kan hang ngai ruok a, ieng tiin ngaizawng am an ni kan ti ni chu. Mi ka unau ka ruolpa kha chu mi missionary nun zaia zai khan a, room khing tieng ama room-a khan kan um a, mi patling ho hlim chu dam te tein kan hang ho hlim kha. Mi tleirawl phone thaw chu, Zirtawpni zan tienga phone an hang lak chu lawm taluo, phone an rawk puk ṭan nghal chu. Inrinni a ngaizawng nu kha zuk phone a, khawlam am i fe ang ta bazar-a, tu le am in fe, iem i hang thaw ang ta. Dil sut ṭek ṭek ka bel. Kan ngai zing a, ehe, ehe, kan ta. Minute 10 hnung vela hang phone nawk a. Khawlam am i um ta, hang ti nawk an chu. Thingpui kan la dawn ta. In inṭhungna sawt tam? Tuhai le am in na? Ti nawk pei. A lung chu sen do ning a ti, hang that nawk a. Hang phone nawk a. In lawi tam a ta. Kan lan lawina hotel-a kan lo um. Iem in thaw sawng? A ti nawk pei. Lungawina ding hi an zawng a chu an lungawi chuong nawh. Vawisun hin unau dittakhai, ka zuk hrilna san chu ngaizawng nei a ṭha naw ka ti nawh. Ngaizawng nei suol a ni khawm ka ti nawh. Amiruokchu ngaizawng neia hlimna le lawmna ding taka i ngai ni chun i nun hi buoi rawp a tih. Ni khat khan pulpit-a rawngbawltuhaiin an hril vet a, rawngbawltuhai kuoma harsatna kui hril chi naw an ti kui, in ngaidan an dik naw a chau a nih. In hming ei hril chuong lem. Khawvel chanchin ei zuk hrilna ni el a nih. Mi pakhatin a mi hung biek a, a beidong em em a, iem a na i beidongna san kan ti chun, ka ngaizawng pa le kan inṭhe a, ka thi nuom an ta, a ti. A nang ang chu ning a tih. Ngaizawng le inṭhe a zuk thi tawp nuom chu. Amiruokchu Isu Krista a um a nih ti ruok chu ka counselling-na chu nih. Unau dittakhai, ka zuk hril nuomna san chu ngaizawng nei khawm a suol nawh. Amiruokchu Lal Isu neka i nun pumpui innghatna dinga i hmang a ni chun i nun hi buoi rawp a tih. Unau dittakhai, Nuhmei le pasal khawm ei nei a. Ei nuhmeihai khawmin an mi sukhlim zing chuong nawh. Ei pasalhai khawmin an mi sukhlim zing chuong nawh. Lungawina tak tak an tling zo chuong nawh. Lungawina tak tak an tling zo chuong nawh ka ti le la, ei pasalhai hmusit at ding tina ruok chu a ni nawh. Eini ruok hi Pathien thuhril khawm fimkhur a ṭul. Ei hril ziek suok naw chun a ten bawnga lak ei ching a. Ei nuhmeihai lungawina tak tak an tling zo chuong nawh. Ei nuhmeihai hmangai naw ding ka tina a ni nawh. Ei nun pumpui mi ṭhuoitu ding le ei nun sungril taka ei hlimna le ei lawmna tak chu a mi sandamtu Lalpa ni raw se, a mi sandamtu Krista ni raw se. Chu chu a ni pha pha chun thil dang a fel hlak a nih. Isu neka hlimna le lawmpui ding le ei nun innghatna ding dang ei zawng rawn ta leiin thil dang po po a buoi hlak a nih. Vawisunin unau dittak elhai, lungawina ding indik tak chu Isu Krista Lalpan a mi pek a nih ti hi vawisunin hre thar inla ka va nuom de. Vawisunin aw, tui ṭha pha hi ei lung a va awi ta naw de. Lalpain malsawmna tam takin mal a mi sawm a. Amiruokchu ei lungawi chuong nawh. In ṭha tak taka ei um a, ei lungawi chuong nawh. Motor-a ei tlan a, ei lungawi chuong nawh. Tienlaia pastor hmasahan an hril ang deuin, tui ṭha pha chu mihriem an thau a, thlarau a cher. Thlangrama chu mihriem an cher a, chu thlarau a thau an ti a. Car-a inkhawm ei fe khawm khu hi ei hlim thei ta naw ning a ti ka tiin chu, kenin lawi sa ngei tiu. Ka tiin chu aw, Lalpa neka hlimpui ding le lawmpui ding ei zawng taluo a nih. Kum khat lai khan Parbunga ka zu fe a, Pastor Songrokhuma um lai khan. Hmeithai pastor quarter chu a hung tlan lut a, ka hril zeu zeu ta. A testimony hung hril chu ka lungril a tawk em em. Hleikim a ni a. A naupa chu ei mission-a Tipaimukh-a 2000 vel hlawin a thawk a. A naunu chu Bikchawng an ti a, Pherzawl-a pasal a nei a. Ama kha chauin Parbunga hmeithaiin in a hluo a nih. Hmeithai lo nana chu a lo khawlbing deu a. Lo a va fe le, lung a sir kuoi a, a tlu a le ama khawm a zuk inkuoi suk a. Kung hmui le ruzumhai chun a lo sun a, a malpuihai inthler neng nungin. Tho zo ta lovin lo mawnga chun a zal zing el ta a. A hang khek khawmin a lo chu a khawlbing deu leiin a khek ri an hriet thei nawh. Zan khawvarin loa chun ruopui le lo mawnga chun a riek an ta. A um hmun insawn thei lovin. Hmeithai in inlawi lo nana chu mi'n an lo uksak kher kher nawh, a ina an leng naw tlat a nih. A zinga khawm chun tu khawmin an la hriet chuong nawh. A zinga zan tieng khuo hung inhni nawk ding chun ama'n a hril dan chun, ka tho thei si naw, na ka ti si. Khuo hi a hung vuong a, ka panga hin a hung fu a, ka thisen kharai dam kha a hung dawk a. Mi bel naw ka ti ti kan lau taluo a, khuo chu ka bik a ti. Khuo a, nang chun mi bel sa ta dal ro u, a na em el ka ti a, vuong a ni ti. Aw, mawl takin mi'n Lalpa ringtuhai chun thil hring khawm an bik a, thil hring khawmin an thupek an zawm hlak a ni chu. Kawl a hung inlep a, sum a hung inlet tup tup a. Ruosur dinga a hang intintu nawk chun ka ṭi ta a ti chu. Sanghal dam lo a hung lut an ta, rul damin mi hung chuk an ta ti ka ṭi ta, ka ṭi em em a, ka beidawng ta ti chu. Chu lai taka ka lungrila um chu ti ama chun a Bible chang indawt khawmin a hril thiem nawh. Rom bung 8-na khan ama'n a hung quote chu. Krista hmangaina inthawk chun iengin am mi ṭheng a ta. Kawlhnamin amanih, ṭitnain amanih, ṭamin amanih, a mi ṭhe ding amanih ti hi ka lungrila um a. Ehe khai, ka zal hmuna hin Lalpa'n a mi umpui a nih ti ka hriet a. Ṭhe teu teu naw ni, ṭhe teu teu naw ni, a ta lam a ni chu. Unau dittak elhai, ka zuk hril nuom chu maw, mi'n Lalpa an nun po po an innghat a, Krista sandamna an hmu chieng tak tak pha chun, Krista sandamna chu an nun ṭhuoitu taka an nei pha chun, lo mawnga tho zo tak nawna hmuna khawm Lalpa an lawm thei a nih. Eini ruok Lalpain building le car le mal a mi sawm khawma Lalpa lawmna chang ei hriet naw hi, Lalpa ni lovin thil danga lawmna ei zawng ning a tih. Vawisunin unau dittak elhai, thil dang po po chu a la chawi ding a nih. Ei sandamna hi chatuona ei lawmna ding a nih ti vawisunin hre thar ei tiu khai. Vawisunin thil dang a ni loin, Lalpain chatuon hringna a pek che hlutzie, Krista Isua sandamna a pek che a ropuizie, vawisun hin ngaituo thar la ka va nuom de. A tawpna ding le thukharna ding chun Habakuk ziek khan iengtin am a ti? Theichang kung ra naw sien la khawm, olive leia sin inrimna chu lo thlawn sien la khawm, ran ruolhai chu ran ina chun um naw hai sien la khawm, a mi sandamna Pathiena chun lawm ka tih ti. Khawvela hin unau dittakhai, duthusam a kim thei nawh. Lungrilin tinzawn le beisei neiin hringnun ei hmang hlak. Amiruokchu ei beisei le ei tinzawn hi mihriemin ei thlung vawng thei kher nawh. Lungrila hin ei suongtuona hin tum ei nei hlak a. Ei thil tum le ei beiseihai a hlawsam chang, ei lungril hi a na thei em em a nih. Chu el chau khawm chun naw, ringtuhai maw Lalpa rawng ei bawl ei ti a, ringna kal ei chawina kawnga hin duthusam vawng ei tuok kher nawh. Harsatna le beidongna damin a mi tuom chang a um hlak a nih. Pathien neitu ni lei ringawta malsawmnain a mi hnawt vawng chu a ni chuong der nawh. A kar chang chu rawngbawltu le ringtuhai hi midang nekin harsatna ei tuok rawn bik am a ni aw ti ding hiel khawpin harsatna ei tuok chang chu um a nih. A san chu unau dittakhai, Eden bawsietna leiin khawvel ṭawngse phurna hnuoia vawisunin sandamna ni ta la khawm i la che. Chu ṭawngse phur hnuoia chun i la um a. Taksa inthlanna famkimna ram chu i la chang naw leiin, khawvela hin i duthusam ang vawngin thil tlung thei naw ni. Hlawsamna dam, hmusitna dam, hrilsietna dam, hnawlna dam, ei hringnun hin voi tam tak tlung hlak a tih. Iemani chang chu maw, ei hringnun hi hrietthiem thei lo ro khawpa harsatna a tuok chang khawm a um hlak. Taksa retheina, bawrsawmna damin ei hringnun a mi thlak buk chang a um hlak a nih. Chu pha chun ringtu hin hrietthiem harsa ei ti em em a, iem a ti bik a ni aw, Lalpain thlir bik a nei tam a nih ei ti rum rum chang dam a um hlak a nih. Amiruokchu unau dittakhai, vawisunin Habakuk ṭawngbau hi ṭha ka va ti de. Ka testimony tawite lang hril ve nawk lang thukharnain. Kum 2008 ei kohranin revival team centenary hmang ding le inzawm khan kei khawm counsellor dingin kovin ka um ve a. Ei hotuhai le biel fang ding kan fe a, Hmarkhawlien a inthokin Lawnsin kan fe tung a. Kangreng dawra kan riek a. Mi sete tam bawk. Amiruokchu mikhuol kan tam leiin, thosilen kan lo indei naw deu a. Pu Bunglien kuong le khan kan riek kawp a. Thosilen bawin kan riek a ni chu. Mi fimthu kan hang thaw deu met bawk le, U Bunga khan malaria kan kai ngei ngei chun kan intum ding cheu a ni aw, la zuk ti kher kher. Kan kai tak tak reng bawk a. Pherzawl camp kan hang zo a, Kharkhuplien le Ngampabung program kan hang zo a. Kei chu unaupa Lalnunmawi le Churachandpur-a hung kai dingin Parbung tieng ka hung hraw nawk a. Parbunga ka um lai chun khaw hre loin ka thlu el ta a, ka khawsik leiin. Malaria PVPF ka lo ni zing el. Ka lu hi tui an bur ngat ngat a, Parbung nunghak tlangvalin. A tawi thil pakhat ka hril nuom tak chu hang lut ka tih. Ei hotuhaiin Churachandpur tieng hung phur tung phawt ro an ti a. Churachandpur tienga an mi phur tungna ding motor an biek a, unaupa Samson-a pick up a service lai kha ni. Lampui la ṭha bawk naw. Seat pahni kha kan lak a. Kei ka ta dingin unaupa Lalnunmawi le seat pathum khang khan kan lak a ni chu. Kei chun ka hriet naw, annin an mi hril dan a ni chu. Pu Thangṭhumin a mi enkawl a. Zingkar inthim laiin motor an suk hlak a ni leiin ka lukham bula khawmuol hre lova um an mi sawn a. Ka pu tieng hrietna chu a buoi a, sungril tieng panga ka hrietna tharhui ruok hi chu a fim a ni chu. An ṭawng hi ral hla taka an ṭawng thang vi vi angin ka hriet a ni chu. Motor driver chun hieng hin a ti Pu Thangṭhuom kuoma, "Pu, motor in hei ar tawp naw chun phur thei nawng ka tih. Lampui a thi tho tho ding a na, nangin dau en el rawh," a ti ka hriet a ni chu. In nui chun tak a ni u. Dau enna ding mi'n hmang hai sien la cheu in nui ring. Ka beidawng a ni chu. Ka lungril chun ka ṭawngṭai a. Khang lai tak khan ka nu chu cancer-in a na a nih. Ka nu cancer-a a nat zing lai third stage a ni ta a. Rawngbawlna khawm khan fe dal lang ka tina chu ka nun fe rawh mi ti leia fe chu ka nih. Ka nu cancer-in a um ta, ka lungril fim tak chun ka hrietna buoi nawh. Aw, vawisun in dam ding nan mi ring ta naw na. Ka nu cancer-a na khuma zalin, a naupa ruong hi a hang vui el ding chu na maw ka ta. Ka lungril chu a na em em a nih. Chu lai taka ka lungrila um chu, ka thlarau mit ni ding awma ka ringa fie em em a um chu, Parbung nunghak tlangval, insipa zan khuoa mi bawisawm dinga umhai khan, tu khawmin kha lai hmun khan an mi umpui thei nawh. An mi umpui thei nawh ka ti umzie chu, insunga khan an mi umpui a chu, ka hringnun tak kha an thlamuong thei nawh. Ka kha chauin thina Jordan kama inngirin kan ngai a nih. Ka kha chauin va kama inngirin kan ngai a. Aw, khawvel hi ka suoksan ding a ni ta. Khaw tieng feng ka ta, iem chang ka ta. Ka maksan ding ka nuhai chu iem chang an ta, tia ka lungrila um laia fie em em a ka hriet chu. Aw, vawisunin thi lang khawm, vawisunin harsatna in mi tum ve sien la khawm, vawisunin ka kawla hin phone ṭha, rangkachak le lunghluiin ka kawla hin sie hai sien la khawm, insipin nunghak tlangval um hai sien la khawm, an mi thlamuong thei ta nawh. Kha laia ka thlamuongpui tak el chu, aw, vawisunin thi lang khawm, Pathienin a naupa Isu Krista mi pek a, Krista chun ka ta dingin a lo tuor ta, ka ta dinga tuortu chu ka Lal le ka sandamtu ding ka pawm a, chu ka Lal le ka sandamtu ngei chun thina Jordan hi mi vuong kaipui a ta, van Jerusalem thara ama chengna rama a mi ṭhuoi kai ding a nih ti hriet chiengna Lalpan a mi pek a nih. Vawisunin unau dittak el hai, ka zuk hril nuomna san chu ieng dang a ni nawh. Khawvela hin hlimna le lawmna ding zawng zawng la khawm, sandamna neka hlimpui ding le lawmpui ding khawvela um nawh. Vawisuna i hlimpui po po hi i ta dingin hlimna ding um ta lo. Hna ṭawl vui ta hnung ang chauha i ta dinga, khawvel building in le car hai i ta dinga hlutna an um, hlutna an nei naw hun a la um ding a nih. Chu huna i ta dinga hlu tak um sun chu Isu Krista sandamna chau hi i ta dinga thil hlu chu a nih. Chuleiin chun vawisunin sandam nauhai, ei lawmna le ei lungawina ding tak chu Pathienin naua min bukna hi ni ti, vawisunin hre thar ei tiu khai. Vawisunin ieng harsatna mi nei ka hriet nawh. Ieng ang lungngaina mi nei ka hriet nawh. Ieng ang phurrikin am Lalpa a sukhlim thei naw che ti ka hriet nawh. Amiruokchu Habakuk hi maw, harsatna le beidongna tam takin tum ve sien la khawm, fak zawngna kawnga, sin inrimna kawnga, thil dang danga chun lo hlawsam sien la khawm, khawvel le thil dang reng rengin an suksiet thei lo pakhat a um a nih ti a hriet. Chu chu a ring Lalpa, a ring Lalpa a himna, a ring Lalpa a damna chu khawvel thil po po sie sien la khawm, se ve thei lo a um a nih ti a hriet a. Thil bo thei po po a bo vawng hnung khawma, bo ve thei lo a Lalpa chun, a sandamna chun a um a nih, a thlarau chu an suksiet ve thei naw nih ti hriet chiengna leiin, khawvela thil dang po po hi lo sien, iengkima lo hlawsam lang khawm, ka Lalpa chun ka lawm tho ding a nih ti a nih. Vawisunin unau dittak el hai, Lalpa ei lawmna hi ei hratna a nih. Chuleiin chun Isu Krista chatuon hringna ei nei, a hlutna le a ropuina hre thar nawk ei tiu a. Lalpa ei lawmna Pathienin mi siem thar pek nawk raw se. Harsatna le lungngaina kara a mi sandamtu Pathiena lawm taka a hnieng hnung ei zui pei theina dingin Lalpan a thu thienghlim ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se.